Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma shana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ya Allah, Engkau adalah Tuhanku, tiada Tuhan yang berhak disembah selain Engkau. Kau telah menciptakan aku dan aku adalah hamba-Mu. Aku akan setia berpegang dengan perjanjian-Mu sesuai dengan kemampuanku. Aku berlindung kepadamu ya Allah daripada keburukan perbuatanku. Dan aku mengakui segala nikmat yang Kau telah berikan kepadaku. Aku juga mengakui segala dosa yang telah kulakukan terhadap-Mu. Maka ampunilah dosaku. Karena sesungguhnya tidak ada sesiapa yang dapat mengampunkan dosa selain Engkau. Allahumma amin. Saudara pendengar yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah kita dapat bersua semula bagi menyambung pelajaran kita berkaitan dengan Sayyidul Istighfar, dan kita masih bicara bagian yang pertama. Sebagaimana yang telah saya sampaikan pada pembukaan dahulu, penjelasan kita ini akan kita bagi menjadi 3 bagian. Dan ini masih kita bicara bagian yang pertama. Dan bagian pertama, seperti mana yang saya telah sampaikan, ini bermula daripada awal, Allahumma anta rabbi, hinggalah mastata'tu. Kita baru sahaja menjelaskan 2 perkataan atau 2 kalimat pertama yakni Allahumma, dan yang keduanya yakni anta rabbi. Hari ini kita akan teruskan yakni kalimat yang ketiga, la ilaha illa anta. Hanya sebelum saya teruskan, saya ingatkan semula, sebenarnya dalam Sayyidul Istighfar ini mengandungi 2 doa sekaligus. Yang pertama namanya doa ibadah. Doa yang isinya puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada puji-pujian dengan cara kita mengakui akan uluhiyahnya, atau jika kita meyakini akan rububiyahnya. Dan yang keduanya yakni doa masalah yang berisikan permohonan dan permintaan daripada kita. Dan doa masalah atau doa permohonan kita pada Allah di dalam Sayyidul Istighfar ini sebenarnya hanya 1 saja.
yakni di hujung nanti di sana ada faghfirli, maka ampunilah aku. Satu saja, faghfirli. Lebih banyak berisikan doa ibadah. Sementara doa ibadah yang berisikan puji-pujian, boleh dikatakan semuanya yakni berkaitan dengan tauhid. Berkaitan dengan akidah tauhid. Patutlah bila Rasul sallallahu alaihi wasallam memberitahu kita di dalam hadis ini, siapa yang membacanya petang hari penuh dengan yakin dan mati di pagi hari masuk surga. Siapa yang membacanya siang pagi hari dengan penuh yakin dan mati menjelang petangnya masuk surga. Ya. Karena ini selari dengan sabda Nabi yang lain. Baginda bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Siapa yang akhir perkataannya la ilaha illallah, dia masuk surga. Sama. Sebab itulah hakikatnya Sayyidul Istighfar ini, kenapa begitu hebat sekali kesannya, hingga Nabi jamin siapa yang membacanya dengan yakin, ya termasuk ahli surga. Ini karena isinya yakni akidah tauhid, mengisahkan Allah. Dalam Allahumma umpamanya kita dah ketahui, ia adalah berisikan tauhid. Anta Rabbi, demikian juga. Hanya saya ingatkan lagi sekali untuk diri saya, tentang tauhid ini, kita bukan hanya disuruh untuk menghafalnya. Tapi masalah tauhid yang hendaklah kita lebih memahami, meyakininya, diikat dalam hati. Dan ia akan menjadi dasar tindakan kita, amalan kita, sehari-hari. Baik, terus saja sekarang, yakni kalimat yang ketiga dalam istighfar ini, La ilaha illa anta. Tiada sesiapa yang berhak disembah, tiada Tuhan yang berhak disembah, illa anta, kecuali engkau. Ini adalah kalimah tauhid. Semua kita tahu. Dengan pengakuan ini, hati kita adalah kita ikat bahwasanya tidak ada sesiapa di alam semesta ini yang punya hak untuk disembah, hakul uluhiyah. Kita akui, melainkan engkau ya Allah. Engkau sajalah yang telah mentadbir kami dengan sifat kesempurnaan sifatmu. Engkau sajalah satu-satunya zat yang kami berhak untuk takut, untuk patuh. Dan seterusnya, dan seterusnya. Sebelum saya uraikan tentang makna La ilaha illa anta, jadi kalimah tauhid ini, coba mari kita lihat dahulu sedikit keajaiban, keanehan dalam kalimah La ilaha illallah ini. Ada aneh, keanehan, keajaiban yang luar biasa. Yang perlu rasanya untuk kita ketahui keajaiban itu. Coba jamaah renungkan dan lihat betul-betul kalimah ini. La ilaha illallah. Dalam kalimah La ilaha illallah yang terdiri pada 4 patah kata ini. La ilaha illa Allah. Yang diberi 4 patah kata.
4 kalimat la ilaha illa dan Allah. Dalam ayat yang tiba ada 4 kalimat ini, ya mas sekalian, apa agak-agak huruf asalnya atau root word-nya? Coba sila unmute kan di speaker itu boleh jawab sebab saya suka mendengar jawapan. Agak-agak dalam la ilaha illallah ni. Sudah pendengar? La ilaha illa dan Allah. Agak-agak apa root word-nya? Sehingga root word yang dengannya terbentuk jumlah la ilaha illallah. Ada yang mau jawab? Sila unmute kan dia punya speaker. Boleh. Lam. Ya. Lam. Lam lagi. Cukup tekan. Lam, betul. Lagi. Root word-nya. Lam lagi. Bahkan satu huruf saja. Sila on kan speaker tu. Sila. Ia terdiri 4 huruf ini, 4 kalimat ini yang terdiri pada huruf asalnya satu yakni hamzah atau alif. Lam sudah betul. Kemudian lam nomor 2 dan ha. Betul atau tidak? Dalam jumlah la ilaha illallah sebenarnya terdiri pada 3 huruf asal saja. Jadi hamzah, alif, tidak ada hamzah. Lam dan ha. Betul kan? Tak ada kan huruf tak ada, huruf ba tak ada, huruf waw tak ada, huruf sin. Tak betul-betul. Ini ajaib. Kalimah Allah pun terdiri pada lam, alif, la, ha. Allah itu huruf asalnya, root word-nya, huruf 3 huruf asalnya hanya lam, alif, dan ha. La ilaha illallah pun hanya 3 ini. Coba, tak ajaib macam mana? Allah Subhanahu wa taala memberitahu kita. Hanya dengan 3 huruf asal, lam, alif, dan ha, terbentuk satu ayat akidah tauhid yang dengannya bila seseorang meyakini dan mengamalkannya boleh masuk surga. Sangat ajaib. Sepandai manapun orang mengarang, sarjana manapun, bahkan pakar bahasa sekalipun di dunia, saya yakin tidak ada sesiapa yang boleh mengarang artikel atau ayat hanya menggunakan 3 huruf menjadi ayat yang luar biasa. Bukan hanya menjadi la ilaha illallah, maknanya orang yang membacanya penuh dengan yakin masuk surga. Hanya dengan mengucapkan 3 kalimat penuh dengan keyakinan, 4 kalimat penuh dengan keyakinan yang hanya daripada 3 huruf asal. Ini sangat ajaib. Itu kalau kita lihat daripada huruf-hurufnya. Dan keajaiban ini, kedahsyatan kalimat ini semakin ketara bila kita melihat uraian yang diberikan oleh ulama-ulama dahulu. Contoh, saya yakin daripada jamaah sekalian tentu telah mengikuti kelas tentang kitab Zadul Ma'ad. Yakin ramai daripada pendengar sekalian
telah mengikuti kelas Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, kitab yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Di dalam muqaddimah kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, Ibnu Qayyim telah menjelaskan salah satu daripada keajaiban kalimah ini, la ilaha illallah. Saya bacakan apa yang Ibnu Qayyim kata dalam kitab tersebut. Bahwasanya la ilaha illallah, tiada Tuhan seorang pun yang berhak disembah melainkan Engkau ya Allah. Kalimatun qamat bihal ardu was samawat. Kalimah la ilallah, yakni kalimat yang dengannya bumi langit tertegak dengan sempurna. Tertegak dengan sempurna. Harmoni. Khuliqat li ajliha jami'ul makhluqat. Kalimah la ilallah, yakni kalimat yang dengannya, karenanya segala makhluk diciptakan oleh Allah. Atau dengan ayat mudah, Allah mencipta makhluk. Sama ada yang kita kenal atau yang kita tak kenal, yang napa tak kenal. Tujuannya yakni untuk mengesahkan Allah. Tujuannya yakni untuk mengakui bahwa Allah sahajalah satu-satunya zat yang disembah. Yakni la ilaha illallah. Lihat umpamanya, sudah sekalian, lihat ayat Al-Qur'annya ya. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala. Sorry. Di dalam surah Al-Isra. Lihat dalam surah Al-Isra. Ayat yang ke-44. Coba buka. Surah Al-Isra ayat 44. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihinna. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Yang bermaksud sentiasa bertasbih, yakni menyucikan baginya nya Allah as-samawatus sab'u wal ardu, 7 lapis langit dan bumi. 7 lapis langit dan bumi yang dicipta oleh Allah sentiasa bertasbih, menyucikan Allah, mengakui hanya Allah sahajalah zat yang berhak disucikan, zat yang berhak disembah, zat yang berhak dipatuhi. Tiada duanya. Ini tauhid. Mungkin kita kata, ya bumi langit dan langit dan telah bertasbih. Bagaimana pula penghuninya? Wa man fihinna. Dan siapa yang atau makhluk yang ada di keduanya. Makhluk yang jadi penghuni langit, makhluk yang jadi penghuni bumi. Man untuk merujuk yang berakal. Bukan hanya bumi langit. Makhluk yang berakal jadi penghuni langit dan bumi pun bertasbih pada Allah. Tanpa kecuali. Ini mengisahkan. Inilah tauhid. Yang dengannya bumi, langit, dan isinya menjadi tertegak, menjadi harmoni. Itu makhluk yang berakal. Bagaimana makhluk yang tidak berakal? Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi. Dan tidak ada sesuatu pun
yakni yang dicipta oleh Allah yang langit dan di bumi ini, illa yusabbihu bihamdi, melainkan ia sentiasa bertasbih, menyucikan Allah dengan memujinya, menyucikan Allah daripada sifat-sifat kurang, menyucikan Allah daripada sifat-sifat yang tak layak bagi keagungan dan kebesarannya. Semua memuji Allah. Semua meyakini bahwasanya tidak ada yang Allah ciptakan, melainkan semuanya ada hikmahnya. Tidak ada yang sia-sia. Semua mengakui bahwasanya apa saja yang Allah kehendaki berlaku, ada kebaikannya. Semuanya mengakui bahwa apa saja yang Allah kehendaki berlaku, yang dia kehendaki berlaku, yang dia tak kehendaki berlaku, semuanya yakni demi kebaikan ciptaannya. Bihamdik. Ini yang kita telah pelajari dalam Allah An-Tarubi itu. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tetapi kamu semua tidak dapat memahami tasbih mereka. Tengok. Apa makna ayat ini? Ayat ini seperti kata Ibnu Qayyim tadi, inilah kalimah tauhid, la ilaha illallah, yakni kalimat yang dengannya bumi, langit dan isinya tertegak. Kalimah tauhid, yakni kalimat yang dengan sebab ia bumi langit dicipta. So bumi langit dicipta ini tujuannya untuk itu, tasbih, mengisahkan Allah. Kalimatun biha arsalallahu ta'ala rusulahu wa anzala kutubahu wa syara'a syara'i'ahu. Kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah atau la ilaha illa anta dalam tasbih Sayyidul Istighfar ini. Kalimat yang dengannya Allah mengutus para nabi. Ingat, tujuan utama Allah mengutus nabi, rasul ialah untuk memberitahu, mengajarkan kepada manusia akan la ilaha illallah. Kalimat tauhid yakni kalimat yang dengannya Quran, kitab Allah turunkan. Allah turunkan Zabur, Allah turunkan Injil, Allah turunkan Al-Quran, Allah turunkan Taurat. Apa tujuannya? Apa isinya? Isinya, intinya, agar manusia itu mengenal la ilaha illallah. Syariat yang Allah turunkan kepada umat dahulu, pada umat kita, apa tujuannya? Ya, tujuannya supaya kita tauhid pada Allah. Kalimatut tauhid li ajliha nusibat al-mawazin wa wudi'at ad-dawawin. Kalimat tauhid yakni kalimat yang dengannya nanti mizan di akhirat itu akan didirikan. Kita yakin 100% bahwa di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan tegakkan mizan. Timbangan. Untuk apa di sana ada timbangan? Ya. Untuk menilai sejauh mana manusia di semasa dunia mengamalkan tauhid. Dengan sebab tauhidlah mizan itu diadakan. Qama suqul jannah wan nar. Dengan kalimah tauhid pula manusia terbagi menjadi dua. Di akhirat tempat hanya ada dua, surga dan neraka. Apa yang menentukan seseorang nanti ke surga dan neraka? Tauhid. Yang bertauhid masuk surga, yang tidak bertauhid atau rusak tauhidnya masuk neraka. Tauhid juga, la ilaha illallah juga. Fahiya mansya'ul khalqi wal amri wal thawabi wal iqab. Kalimat tauhid yakni kalimat yang menjadi
dasar, nyari landasan di segala perintah dan larangan, ganjaran dan balasan. Alaiha nusibat al-qiblah. Kalimat tauhid ya kalimat yang ditegakkan atasnya kiblat. Kita disuruh sholat menghadap Ka'bah, menghadap kiblat, yakni Ka'bah. Apa tujuannya? Menterjemahkan kalimat tauhid. Kalimat yang dengannya agama disyariatkan. Bahkan kalau kita bicara lebih lanjut, peperangan yang berlaku pada zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melawan orang kafir, permusuhan para rasul dahulu dengan kaumnya yang degil, sehingga dibinasakan mereka yang menolak. Semuanya berpunca daripada kalimat tauhid. Ratusan tahun Nabi Nuh berdakwah karena mempertendakkan ini. Kebanyakan kaumnya ditenggelamkan oleh Allah karena menolak kalimat ini. Perjuangan Nabi Musa, perjuangan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim rela dibakar oleh kaumnya pun karena mempertahankan kalimat ini. Puluhan kali Nabi berperang pun karena mempertahankan kalimat ini. Tujuan kita dicipta itu pun oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya lain tidak, yakni semata karena untuk menegakkan kalimat tauhid. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya mereka mengabdikan diri kepada aku semata-mata. Itulah mengesakan Allah. Dan tahukah kita, saudaraku yang dihormati, di akhirat nanti, Nabi dan utusan ditanya oleh Allah. Umat manusia juga ditanya oleh Allah. Daripada sekian banyak pertanyaan nanti di akhirat, intinya yang ditanyakan yakni berkaitan dengan La ilaha illallah, tauhid. Lihat umpamanya di dalam Al-Quran, nanti para rasul pun dibangkitkan di akhirat dan ditanya oleh Allah. Apa pertanyaan Allah kepada para nabi? Lihat dalam surah Al-Ma'idah ayat 109. Lihat surah Al-Ma'idah 109. Sudah ya? Al-Ma'idah 109. Ada gamaknya yang ingin tolong bacakan? Al-Ma'idah 109. Sila, mungkin ada yang ingin membacakan? Sila, kalau ada yang ingin membacakan. Al-Ma'idah 109. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma yajma'ullahu ar-rusula fayaqulu maza ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Oke, sadaqallahul azim. Terima kasih banyak. Yauma pada hari
pada ketika yajma'u, menghimpunkan Allahu oleh Allah ar-rusula, utusan-utusan. Pada ketikanya di mana Allah akan kumpulkan semua utusannya yang pernah Allah utuskan dahulu semasa di dunia. Fayaqul, kemudian Allah bertanya kepada para utusan ini. Apa pertanyaan Allah kepada utusan? Madza ujibtum? Madza ujibtum? Wahai utusan-utusanku, madza ujibtum? Apakah respon yang kamu terima dahulu daripada umat kamu? Dahulu kamu telah menyampaikan risalahku kepada mereka. Dahulu kamu telah berjuang menyampaikan ajaranku kepada mereka. Apakah jawapan yang kamu terima daripada mereka? Madza ujibtum? Adakah mereka menerima ajaran kamu? Adakah mereka menerima ajakan kamu? Ditanya, Nabi ditanya. Kan dulu aku suruh kamu menyampaikan pada umat kamu bahwasanya mereka hanya menyembah pada aku saja. Dan kamu sudah sampaikan kan? Tentulah Rasul, sudah ya Allah, sudah. Aku telah ajak semua untuk menyembah hanya engkau saja. Nah, bila kamu sudah sampaikan, apa jawaban mereka? Apa jawaban yang kamu terima? Madza ujibtum? Ini menakutkan sekali. Karena Rasul rupanya menjawab, qalu, semua Rasul menyatakan, la ilma lana. Ya Allah, tiada pengetahuan sedikit pun bagi kami, ya Allah. Innaka anta alamul ghuyub. Karena sesungguhnya engkaulah yang maha mengetahui yang gaib. Coba saudara-saudaraku renung betul-betul jawaban Nabi ini. Ini jawaban Nabi di akhirat nih. Ya Allah beritahu pada kita. Ketika Nabi ditanya, Rasul ditanya, ya katalah okelah untuk kita yakni Nabi Muhammad SAW lah. Nabi ditanya oleh Allah, wahai Nabi Muhammad, dahulu kamu telah menyampaikan risalahku kepada umat kamu. Sudah ya Allah, benar aku sampaikan. Ada kamu sudah ajak mereka bahwa supaya mereka menyembah aku saja? Sudah ya Allah. Bahkan aku berperang dengan mereka untuk menegakkan kalimat tauhid. Sekarang bagaimana? Apa respon mereka? Apa jawaban yang kamu terima daripada mereka? Adakah mereka terima ajaran kamu? Adakah mereka mengikuti ajaran kamu? Adakah mereka betul-betul telah mengabdikan diri hanya kepada aku? Sebagaimana yang kamu kamu serukan pada mereka? Rasul boleh menjawab, la ilma lana. Kami tak tahu ya Allah. Macam mana Nabi boleh tak tahu? Ini yang perlu kita renungkan. Bukankah ketika Nabi berdakwah, Abu Bakar menerima ajarannya? Umar menerima ajarannya? Sahabat menjadi pengikutnya? Sanggup berperang? Kenapa Nabi kata, la ilma lana, ya Allah, kami tak ada ilmu sedikit pun. Engkau sajalah yang mengetahui yang gaib. Kenapa Nabi tak kata, ya benar ya Allah, mereka semuanya yakni menyambut seruanku. Ramai daripada mereka yang minta aku, ya Allah. Aku salat, mereka berdiri di belakang aku. Aku suruh zakat, mereka melakukannya. Aku suruh aku berperang, mereka menjadi pasukanku. Kenapa Nabi tak kata begitu? Minta maaf, seakan-akan seolah kenapa Nabi macam tidak mengakui ketaatan umatnya? Kan jelas Abu Bakar hingga mati, Umar hingga wafat, sahabat hingga meninggal, kan semuanya itu bahwa komitmen yang tinggi berpegang pada kalimat tauhid. Tapi kenapa ketika Allah tanya pada utusan, masuk pada Nabi, Nabi boleh jawab, la ilma lana, kami tak tahu apa-apa ya. Engkau sajalah menilai. Rupa-rupanya jamaah sekalian, seperti mana yang dijelaskan di dalam awal surah Al-Baqarah, manusia ini terbagi menjadi 3 ketika menerima ajaran Allah SWT. Manusia terbagi menjadi 3 golongan
ketika menerima seruan Nabi, ajakan Nabi. Ini bagikan surah Al-Baqarah. Apa lagi surah Al-Baqarah sudah ada? Pertama, yakni al-mu'minun. Orang yang menerima zahir batin. Lidahnya mengucapkannya, hatinya meyakininya, kemudian diterjemahkan melalui perbuatan yang nyata. Ini mu'minun haqqo. Dan Allah yang maha mengetahui ini. Golongan yang kedua dalam surah Al-Baqarah yakni alladzina kafaru. Innal ladzina kafaru saun alaihim. Orang kafir. Orang kafir menolak mentah-mentah. Ajaran Nabi tolak mentah-mentah. Zahir batin. Jangankan meyakininya, melafazkannya pun mereka tak nak. Nah, ini nampak. Yang ketiga inilah. Ini susah sikit nih nak membezakan dengan yang pertama. Yang ketiga ini al-munafiqun. Al-munafiqun. Yang munafikun itu yakni orang yang dia mengakui, menzahirkan bahwa dia menerima ajaran Nabi, ia sanggup mengucap kalimah syahadah la ilaha illallah, tetapi hatinya mengingkarinya. Izharul iman, menzahirkan keimanan, tapi kitmanul kufur, menyembunyikan kekufuran. Ini yang Nabi tidak tahu. Kita tidak tahu. Sehingga perbezaan antara si mukmin haqqon dengan si munafik haqqon itu pada zaman Nabi susah tidak membezakan, jemaah sekalian. Nabi sholat, di belakang ada makmumnya, sahabatnya, sembahyang sama. Nabi tidak tahu mana yang mukmin, yang sembahyang betul lillahi ta'ala, mana yang pura-pura. Iya, di dalam Al-Quran sendiri disebutkan, orang munafik pada zaman Nabi ini bukan orang yang malas beribadah. Orang yang Masya Allah sangat rajin beribadah. Karena rajinnya mereka beribadah, hingga Nabi pun tidak dapat mengenalinya bahwa mereka ini sebenarnya hanya pura-pura. Bayangkan. Solat rajin, puasa rajin, bayar zakat. Bahkan mereka sanggup mengumpulkan wang ringgit mereka, menggunakan tenaga mereka untuk membina masjid. Bayangkan. Untuk membina masjid. Nabi tidak tahu apa niat mereka membina masjid. Bahkan Nabi sebelum pergi perang berjanji akan meresmikan nanti. Mereka jumpa Nabi, agar Nabi datang ke masjid untuk meresmikannya. Kalau bahasa sekarang meresmikannya lah. So, bila Nabi pergi dan sholat 2 rakaat, resmilah masjid itu. Nabi yalah nanti bila nanti balik perang Tabuk. Baru Allah beritahu selepas balik perang Tabuk, Nabi dilarang oleh Allah untuk meresmikannya. Walaupun masjid itu megah, lebih megah dari Masjid Quba. Karena niatnya bukan karena Allah. Tengok, dari segi zahir, mukmin, tapi dari segi hati, bukan karena. Jadi, asyhadu alla ilaha illallah, la ilaha illallah itu belum betul. Sehingga tidak boleh, susah nak bezakan ini mukmin haqqon atau ini mukmin yang pura-pura. Sebab itu ketika Nabi ditanya oleh Allah, "Madza ujibtum?" Apakah jawaban yang mereka berikan pada kamu? Apakah jawaban yang kamu berikan pada mereka? Sambutan mereka. Nabi kata, "La ilma lana, kami tak tahu apa-apa ya Rasul. Engkau sajalah yang menilainya." Nah, ini hati-hati. Ini bab niat. Mungkin ada orang yang sholat, Allah terima sholatnya karena mukmin. Tapi mungkin ada orang yang sholat beribadah ditolak. Walaupun sholatnya betul, karena niatnya bukan karena Allah. So, siapa yang tahu itu? Yang tahu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tahu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis sahih dinyatakan, ada orang syahid di dunia dikira syahid, di akhirat masuk dalam neraka. Di dunia diiktiraf sebagai orang yang alim tentang Al-Quran, di akhirat masuk neraka. Di dunia telah diakui oleh masyarakat sebagai orang dermawan,
tapi di akhirat masuk neraka. Di mana silapnya? Bukankah mati syahid, alim tentang Al-Quran, kemudian dermawan, bukankah itu perintah Allah? Tapi kenapa boleh ditolak? Ya, rupa-rupanya la ilaha illallahnya belum sempurna. Apa yang diucap belum sama dengan apa yang dalam hati. Perbuatannya nampaknya sudah sama dengan yang diucapkan, karena dia buat sebagaimana yang Allah suruh buat, tapi niatnya bukan karena Allah. Nah, ini yang Nabi tidak tahu. Nabi pun tidak tahu masalah ini. Lihat Al-Quran surah At-Taubah ayat 101. Surah At-Taubah 101. Sudah dijumpai? Mungkin ada yang ingin membantu saya, tolong bacakan. Ada yang ingin membacakan? At-Taubah 101. Sila. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. Shadaqallahul azim. Wa mimman, dan sebagian daripada orang-orang haulakum yang ada di sekeliling kamu, wahai orang mukmin, minal a'rab, daripada Arab Badui, adalah munafikun. Allah beritahu kepada Nabi Muhammad SAW dan sahabat mukmin yang sejati bahwasanya ada daripada orang-orang Arab Badui yang ada di sekeliling mereka saat itu, yakni bukan mukmin sejati tapi mukmin pura-pura, namanya munafik. Wa min ahlil Madinati, dan ada juga orang munafik itu daripada kalangan penduduk Madinah, orang bandar. Dan tingkat kemunafikan mereka itu sangat-sangat tinggi. Dipanggil munafik profesional lah. Sehingga apa? Marodu ala nifaq. Mereka ini bersangatan dalam nifak. Mereka pandai membungkus kemunafikannya. Sikap pura-pura sebagai orang Islam dibungkus dengan amalan soleh yang luar biasa. Sehingga la ta'lamuhum. Tengok. Allah beritahu, la ta'lam, engkau pun wahai Muhammad, engkau sendiri pun tidak mengenali mereka, tak tahu mereka bahwa mereka itu munafik. Kalau dalam bahasa kita, Nabi pun fikir mereka ini orang mukmin sejati, pengikut setia. Karena dari segi amalnya, dari segi zahirnya, tak ada tanda-tanda munafik. Sebab nifak ini penyakit dalam hati, ini Allah yang tahu. Tapi nahnu na'lamuhum, Allah kata. Kami kenal mereka. Itu sebabnya kenapa ketika Nabi, Pak Rasul nanti ditanya di akhirat oleh Allah SWT, Mada ujibtum? Apa jawaban yang kamu terima dari mereka Muhammad? Adakah dakwah kamu itu mereka terima? Kami tak tahu ya Allah. Sebab hakikat mereka itu menerima atau tidak dakwah yang aku serukan, engkau saya yang tahu. Tapi kalau dari mata kasar, memang mereka menerima. Aku suruh zakat, mereka zakat. Aku suruh ibadah, mereka ibadah. Tapi yang hati itu aku tak tahu. Engkau saya yang maha mengetahui. Tengok, akhirnya nanti Allah Subhanahu akan hisab. Allah akan timbang. Inilah ilaha illa anta, ini penting sekali. Dia tidak hanya kita ucapkan dengan ucapan supaya orang tahu yang kita dah mukmin, tapi juga kita yakini di dalam hati dan juga diterjemahkan melalui amalan. Nilai dan amalan.
Sementara pertanyaan, baik sama-sama kan? Sementara pertanyaan Allah kepada umatnya, kepada kita, umat para nabi, tadi pertanyaan Allah pada para rasul, madza ujibtum? Al-Maidah 109 tadi. Sekarang pertanyaan Allah kepada umat para nabi, apa yang ditanyakan? Pun tentang la ilaha illallah juga. Lihat dalam surah Al-Qasas ayat 65. Lihat surah Al-Qasas ayat 65. Al-Qasas 65. Oke, mungkin ada yang lain ingin membantu? Tolong bacakan. Sudah? Al-Qasas 65. Sila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa yawma yunadihim fayaqulu madza ajabtumul mursalin. Iya. Wa yauma, dan pada hari, pada saat, pada ketika yunadihim, Allah memanggil mereka. Dia Allah. Memanggil atau menyeru mereka. Mereka siapa? Yakni mereka manusia. Selepas Allah panggil dan mereka datang, fayaqul, lalu Allah berfirman, Allah bertanya pada mereka. Apa pertanyaan Allah kepada kita semua? Sudah sekalian, madza ajabtumul mursalin? Masya Allah. Madza ajabtumul mursalin? Apakah jawaban yang dahulu kamu berikan kepada utusan-utusan? Dahulu utusan aku menyeru kamu. Apa respon kamu? Dahulu utusan aku mengajak pada kamu. Bagaimana reaksi kamu? Apa jawaban yang kamu berikan? Dahulu utusan aku mengajak kamu untuk mengesahkan aku sahaja. La ilaha illallah. Apa jawaban kamu berikan? Kita disoal tentang la ilaha illallah. Nabi soal tentang adakah Nabi telah menyampaikan risalah Allah. Yang ditanya oleh pada Nabi tadi, madza ujibtum? Bagaimana respon umatmu? Nabi kata, kami tak tahu ya Allah. Engkau saja yang menilailah. Sebab kalau tengok segi zahir, mereka ini nampak macam orang yang baik. Adapun niatnya ini sama ada karena engkau atau tidak, ya kami tak tahu ya Allah. Masya Allah. Sebab itulah ya mas sekalian, supaya la ilaha illa anta kita, la ilallah. Ya sebenarnya ada apa ya? Ada 5 kalau saya tidak salah kalimat tauhid, lafaz kalimat tauhid dalam Al-Qur'an ini, kalau saya tidak salah ada 5 ke 4 ya, yang boleh kita jadikan zikir sebagai, dan 1 tidak boleh, yang lain boleh. Yang pertama yakni la ilaha illallah. Ini kalimat tauhid. Ini boleh jadikan zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Yang kedua ini la ilaha illa anta. La ilaha illa anta. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan engkau. Melainkan engkau. Ya Allah. Ini betul. Kita boleh mengucapkan. Boleh la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Atau yang ketiga la ilaha illa huwa. La ilaha illa huwa. Tiada Tuhan yang berhak sembah melainkan Dia, huwa. Dia Allah. Ini boleh. Yang keempat, ini kalimah tauhid tapi kita tak bolehlah jadikan zikir. La ilaha illa ana. La ilaha illa ana. Itu wahyu Allah yang Allah berikan pada Nabi Musa. Dalam surah Toha itu ada. Musa, ketahui Musa oleh kamu. La ilaha illa ana fa'budni. Tiada Tuhan yang berhak engkau sembah melainkan aku, maka sembahlah olehmu akan aku.
La ilaha illa ana, tiada Tuhan melainkan aku. Ini kalimat tauhid, tapi kita tak boleh jadikan zikir. Takkan kita nak berwirid la ilaha illa ana, la ilaha illa ana. Boleh. Dan yang kelima, kalimat tauhid yang diucapkan oleh Fir'aun menjelang saat kematiannya. Dan akhirnya Allah tolak itu. Karena memang salah kalimat tauhidnya. Fir'aun pernah kata, sebelum matinya dia kata, La ilaha illalladzi amanat bihi banu Israel. Wa ana minal muslimin. Bahwasanya aku beriman. Ini amantu, aku beriman. Bahwasanya tiada Tuhan yang berhak disembah, melainkan Tuhan yang dipercayai oleh Bani Israel. Dan aku termasuk orang berserah diri. So ada 5 bentuk susunan kalimat tauhid. Yang 3 boleh kita jadikan zikir, la ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa. Yang 2, la ilaha illa ana, tidak boleh. Dan yang 1, yang kelima, ucapan kalimat tauhid yang dikatakan oleh Fir'aun. La ilaha illalladzi amara bi bani Israel. Nah, kita ditanya, Madza ajatul mursalin? Dahulu ketika Rasul aku menyeru kamu, mengajak kamu untuk mengisahkan aku, apa respon kamu? Apa kamu patuh? Kamu terima dan kamu patuhi? Kita disoal. Mungkin kita, ya Allah, ya, aku telah mengucapkan kalimat syahadah umpamanya. Tapi adakah setiap orang mengucapkan syahadah kemudian diterima oleh Allah? Ya, nampaknya tidak. Tadi orang munafik mengucapkan kalimat syahadah juga. Tapi ditolak. Nah, supaya kita boleh memberi jawaban betul daripada pertanyaan Madza ajatul mursalin jawasilan, minimum ada 3. Jika kita mau jawaban kita diterima oleh Allah, nanti bila Allah tanya, nih, Madza ajatul mursalin, Madza ajatul mursalin, apa dahulu jawapan yang kau berikan pada dakwah dan seruan para utusanku? Paling tidak ada 3 syaratnya. Yang pertama, tentang la ilaha illallah inilah. Jangan sembah kecuali Allah. Ini yang pertama. Pastikan dalam beramal dalam hidup ini, jangan menyembah kecuali Allah. Selain Allah. Artinya kita hanya sembah dia saja. Itu 1. Alhamdulillah, ini kita sudah faham. Yang kedua, ini yang mungkin perlu berfikir sedikit. Poin kedua, jangan sembah Allah kecuali kerana Allah. Ini la ilaha illa anta ni. Jangan sembah Allah kecuali kerana Allah. Sebab kalau kita sembah Allah juga, maknanya kita buat apa yang Allah suruh, tapi niatnya bukan kerana Allah, ditolak juga. La ilaha illallah kita ditolak. Pertama sudah jelas, jangan sembah selain Allah. Itu jelas lah tu. Senang kita faham. Yang kedua, jangan sembah Allah kecuali kerana Allah. Kan kita solat, itu menyembah Allah. Tapi jika kita solat, kalau kita mau solat kita diterima, pastikan kerana Allah. Belajar itu kan melaksanakan perintah Allah. Berbakti pada orang tua, menolong orang susah, atau apa sajalah, buat kebaikan, tinggal kejahatan, itu semuanya kan patuh kepada perintah Allah dan larangan Allah. Tapi, jika kita melakukannya bukan kerana Allah, maka Allah tolak. Contohnya, orang mati syahid di dunia, mati di medan perang dengan orang kafir, tapi niatnya riya, masuk neraka. Masuk neraka. Ada orang dermawan, niatnya riya, supaya digelar dermawan, masuk neraka. Sebab itu, jangan sembah Allah kecuali kerana Allah. Dah 2. Yang ketiga, 2 aja tidak cukup. Jangan sembah Allah walaupun sudah kerana Allah, kecuali dengan cara yang Allah telah syariatkan.
Saya ulangi. Jangan sembah Allah walaupun sudah kerana Allah, kecuali dengan cara yang Allah syariatkan. Kita sudah mengucapkan la ilaha illallah umpamanya. Ya, saya akan sembah hanya Allah saja. Okey? Syarat pertama dipenuhi. Kemudian saya akan solat. Solat itu kan menyembah Allah. Kalau begitu saya kena solat. Sebab kita mesti menyembah Allah. Solat. Walaupun kita sudah solat, kita sudah berikrar bahawa kita akan menyembah Allah saja. Dan kita pun solat. Solat itu menyembah Allah. Dan niatnya pun sudah kerana Allah. Saya solat ini kerana Allah, kerana Allah. Rupanya belum juga diterima. Selagi syarat ketiga belum ada. Apa syarat ketiga? Sungguh pun solat kita sudah kerana Allah, tapi jika cara solat kita tidak sebagaimana yang Allah syariatkan, ditolak. Ditolak. Puasa, itu kan menyembah Allah. Itu kan buat apa yang Allah suruh. Orang puasa, apa niatnya? Niatnya karena Allah. Betul karena Allah? Ya. Walaupun sudah karena Allah, jika tujuan, jika cara melakukan puasa itu tidak sebagaimana yang Allah syariatkan, puasanya tetap ditolak. Sebab itulah, dalam beribadah, kita bukan hanya mesti sembah Allah kerana Allah, tapi cara kita melakukan ibadah mesti sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Itu pertanyaan kepada Nabi. Nabi ditanya tak tahu. Sebab yang ditanya oleh Allah pada Nabi ini rupanya berkaitan dengan betul ke umatmu yang menyaut seruan kamu ini, yang sudah ikut apa yang kamu suruh ini karena melakukannya karena aku. Itu yang kami tak tahu ya Allah. Inilah yang tahu hanya Allah sahaja. Ikhlas atau tidak, kerana Allah atau tidak. Kalaulah Nabi ditanya, wahai Muhammad, adakah umatmu ketika kamu suruh salat mereka sudah salat? Sudah ya Rasul. Ya pasti Nabi akan kata, sudah ya Rasul. Aku melihat sendiri ya Rasul. Mereka sudah ikut, sudah akan salat sebagaimana yang aku suruh. Wahai Rasul, adakah mereka ini salat sebagaimana yang engkau contohkan? Oh iya ya Rasul, iya Rasul. Mereka salat sebagaimana yang aku contohkan. Nabi boleh jawab. Tapi yang ketiga ni, wahai Muhammad, adakah mereka yang dah salat sebagaimana yang kamu contohkan itu, mereka melakukannya kerana aku semata-mata? Ini yang Nabi kata, la ilma lana. Kami tak ada ilmu yang itu ya Rasul. Wahai Muhammad, ketika mereka kamu ajak untuk berperang orang kafir, adakah mereka menyaut seruan kamu? Benar ya Allah. Mereka semuanya mengorbankan hartanya, dirinya. Adakah mereka ini mengikuti patuh akan arahan kamu? Iya, iya. Masa Ramadan pun dia puasa ya Allah. Adakah puasanya betul sebagaimana yang kau syariatkan? Betul ya Rasul, ya Allah. Nabi boleh akui yang ini. Betul ya Allah, puasa mereka sebagaimana yang aku contohkan. Solat mereka sebagaimana aku contohkan. Haji mereka sebagaimana yang aku contohkan. Betul ya Allah. Semuanya menepati syariat yang aku bawa. Tapi bila Allah tanya, wahai Muhammad, mereka melakukan syariatku yang kau ajar pada mereka, sesuai dengan yang aku ajarkan itu, mereka lakukan ini kerana akukah? Semata-mata kerana akukah? La ilaha illallah. Ini yang para Rasul kata, la ilma lana, la ilma lana. Kami tak ada ilmu sikit pun ya Allah untuk itu. Kalau kau tanya tentang adakah mereka ini melakukan perintahmu keranamu, adakah mereka ini meninggalkan laranganmu semata karena kamu, kami tak tahu. Engkau sajalah yang maha mengetahui yang gaib. Hati-hati, la ilaha yang ini. Dan kita sudah mungkin, la ilaha anta itu konsekuensinya seperti itu. Sekarang Anda bayangkan bila kita hidup dan punya prinsip seperti itu, setiap saatnya, Pak kata Nabi, mengucapkan pagi hari, sepanjang hari itulah yang dipeganginya, petang hari mati, ya memanglah ahli surga. Jadi bukan karena telah mengucapkannya,
Karena rupanya pegangan hidupnya seperti itu. Yang disembah hanya Allah, dilakukan karena Allah, dan sesuai dengan syariat yang tiga ini tidak boleh dipisahkan. Tidak boleh dipisahkan dalam beramal. Sehingga yang cara kita melakukan betul atau betul, itu senang nak menilai. Dia itu udah betul atau betul dalam beribadah, oh udah betul. Dia itu udah betul atau betul dalam berniaga, oh sudah betul. Dia udah betul atau betul dalam pergaulan, oh sudah betul. Dia itu sudah betul atau belum dalam berpakaian, oh sudah syar'i. Nak menilai syar'i atau tidak, menepati syar'i itu sebenarnya relatif lebih mudah. Nak pastikan dulu. Tapi ada syarat yang perlu adakah orang yang dah melakukan syarat, menepati syarat seperti itu, niatnya kerana Allah atau tidak? Itulah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Para Rasul pun angkat tangan istilahnya. La ilma lana. Ini pentingnya la ilaha illa anta. Dan itu kita akui. Jadi sebelum kita mohon ampun, Sayyidul Istighfar itu kan nanti hujung dia. Minta faghfirli, ampunilah aku. Sebelum minta ampun, akidah kita mesti seperti itu. Tauhid kita mesti sudah seperti itu. Baik. Untuk sementara, ini mungkin ada yang nak ditanyakan, sila. Mungkin ada yang nak bertanya, silakan. Saya bagi peluang. 4 dan 5. Tauhid sembah tadi, nombor 1, nombor 2, 3, sembah hanya Allah, kerana Allah, sesuai dengan syariat Allah. Apa nombor 4 dengan 5? 4 dan 5? Hanya ada 3. Okey. Kalau 5 terlebih tu. Yang 5 itu, tadi saya katakan, ada 5 ayat. 5 ayat. 5 susunan ayat kalimat tauhid dalam Al-Quran. Kan? Yang 3 kita boleh jadikan wirid, yang 2 tidak. 5 struktur ayat. La ilaha illallah, la ilaha illa anta, la ilaha illahu. Kemudian yang keempat, la ilaha illa ana. Dan yang terakhir, la ilaha illa di amr bi Bani Israil. Ya harus oleh Fir'aun. Itu yang 5 tu. Adapun syarat untuk menjawab, boleh memberi jawaban yang betul terhadap pertanyaan Allah. yakni madza ajabtum lil mursalin, surah Qasas ayat 65, minimum ada 3 syaratnya. Jangan sembah selain Allah. Jangan sembah Allah kecuali kerana Allah. Dan yang ketiga agak panjang, jangan sembah Allah walaupun sudah kerana Allah kecuali dengan cara yang Allah syariatkan. Oke, yang lain? Assalamualaikum Ustaz. Ya, sila yang lain. Coba ada mungkin. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Di mana ni? Dari Sri Hatamas. Ustaz, saya nak tanya yang sila. Yang dalam surah Al-Qasas ayat 28, ayat nombor 65 tu. Yang nombor 3, Ustaz kata jangan sembah Allah walaupun sudah kerana Allah kecuali dengan cara Allah, syariat Allah. Contohnya dengan cara yang Allah telah dengan cara yang Allah syariatkan. Ya. Contohnya macam mana Ustaz? Adakah macam kita kena solat cara apa yang sudah ditunjuk? Okey, saya nak tanya yang sekalian. Puasa itu perintah Allah atau bukan? Ya. Ya, betul ya. Dan kita tahu puasa yakni syariatnya bermula daripada menahan diri daripada perkara yang membatalkannya, mulai daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Betul? Betul.
Betul. Dan yang disyariatkan oleh Allah puasa itu puasa Ramadan, betul ya? Ya. Dan puasa-puasa sunat yang dicontohkan. Contoh puasa sunat, agak-agak ada tak perintah puasa sempena hari Isnin? Ada tak? Ada. Ya, Tak ada. ada tak? Ada? Ada ya? Ada. Enggak, sempena hari Isnin. Oh, ada. Ada dalam hadis. Ada. Ada. Ya. Puasa, ada tak perintah puasa, syariat puasa sempena hari Khamis? Ada. Ada. Sempena Arafah? Ada. Ada maknanya, okey. Enggak, ni mungkin yang lain boleh mute kan yang tak bercakap. Yang bercakap saya yang apa namanya unmute dia punya audio. Yang tidak mungkin boleh jadi supaya tak. Okey ya? Yang bertanya aja yang boleh on-kan dia punya speaker dia. Ringkasnya begini. Bila kita puasa hari Isnin, dan niat kita kerana Allah, niat kita sedang Allah, adakah puasa Isnin itu puasa yang Allah syariatkan? Ya. Ya kan? Ini bermakna bila kita puasa hari Isnin, pertama niat kita sudah kerana Allah dan kita mengikuti syariat Allah. Maka puasa kita tu insya-Allah akan diterima menepati la ilaha illallah. Sekarang pertanyaan berikutnya. Ada tak puasa ada tak perintah puasa berdasarkan syarak imam Al-Quran ke, hadis Nabi ke, yang ini perintah puasa sempena 1 Januari? Tak ada. Ya. Tak ada. Semasa 1 Januari tahun baru. Tak ada kan? Ada. Maknanya puasa sempena 1 Januari disyariatkan atau tidak? Ya. Disyariatkan atau tidak? Ya. Tidak syariatkan. Tidak disanadkan. Sekarang, jika kita puasa juga sempena 1 Januari, walaupun niat kita kerana Allah, agak-agak diterima atau ditolak? Ditolak. Ditolak sebab kita melakukan ibadah tidak sebagaimana yang syariat. Sekarang 1 Januari jatuh hari Isnin, boleh tak kita puasa? Boleh. Boleh. Jadi kalau itu niatnya sempena Isninnya atau sempena 1 Januari? Sempena Isnin. Nah, alhamdulillah. Sekarang contoh yang lebih ketara lagi. Tadi puasa hari Isnin, yakni puasa yang disyariatkan. Okey? Faham ya, disyariatkan. Karena Nabi pernah ditanya, yakni hari Isnin, yakni yauma wulitu, hari di mana aku dilahirkan, Nabi kata. Jadi syariatkanlah. Puasa sempena 12 Rabiul Awal, ada tidak? Tak. Puasa sempena 12 Rabiul Awal, 12 Maulid. Yang biasanya orang cuti public holiday karena hari keputeraan. 12 Rabiul Awal di negara kita, yakni public holiday. Yakni sempena hari keputeraan Nabi Muhammad SAW. Jadi kata kita berpuasa sempena 12 Rabiul Awal. Ada disyariatkan atau tidak? Tidak. Yakin? Tak. Ya. Yakin ya? Yang disyariatkan yakni sempena hari Isninnya kan? Ya. Ya. Sekarang jika sekiranya 12 Rabiul Awal yang orang percayai sebagai hari keputeraan Nabi, tapi tidak jatuh pada hari Isnin, boleh tak kita berpuasa sempena hari tersebut? Tak. Tidak boleh. Tidak boleh. Sekarang saya balik. Hari Isnin kita berpuasa. Puasa sempena hari Isnin. Walaupun bukan 12 Rabiul Awal. Boleh atau tidak boleh berpuasa? Boleh. Boleh. Sekarang hari Isnin jatuh 12 Rabiul Awal.
Kita Boleh. puasanya niatnya sempena apanya? Sempena Isnin, Sempena Isninnya, bukan sempena 12 Rabiul Awal. sebab Rabiul Awal sebagai tahu hari kelahiran Nabi ini masih diperselisihkan. Yang pasti Nabi suruh kita puasa sempena hari lahirnya. Dan hari lahirnya Nabi itu yang telah sepakati hari Isnin. Itu ada hadisnya. Adapun 12 Rabiul Awal itu tidak ada penjelasan, bahkan masih khilaf di kalangan ulama. So itu jangan puasa sempena 12 Rabiul Awalnya, walaupun niatnya kerana Allah. Tapi kadang-kadang orang tak kan puasa itu agak ibadah. Lagi pula niat saya karena Allah. Kenapa tak boleh? Kurang satu syaratnya. Syaratnya yakni walaupun Anda dah puasa itu perintah Allah, sudah kerana Allah, tapi yang satu belum ada. Yang satu yakni hang puasa tidak sebagaimana yang syariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu segala contoh yang paling mudah. Salat itu disuruh atau tidak? Salat, ibadah itu bukan? Salat. Ibadah. Ada ya, situ. Jadi kalau kita salat mesti kerana Allah. Sekarang boleh tak kita salat, ada salat sempena Isnin, salat sempena Rabu, salat sempena Selasa, salat sempena Khamis. Ini salat apa? Ini salat sempena satu Syawal, satu Muharram. Ini salat sempena Sabtu. Ada solat sempena Sabtu, solat Ahad. Boleh tidak? Tak boleh. Tak boleh kerana tidak disuruh. Barulah bila tiga ini ditepati, insya-Allah amal kita diterima. Habis Nabi tadi kenapa tak kata ditanya oleh Allah di dalam surah Al-Maidah 109, la ilma dia kata kami tak tahu. Yang Nabi tak tahu tu niatnya. Adapun jika Nabi ditanya katalah, wahai Muhammad, adakah kamu melihat bahwa Abu Bakar itu ikut apa yang kamu suruh? Pasti Nabi akan kata, iya ya Allah. Abu Bakar ikut apa yang kamu suruh. Dia solat seperti imam. Tapi bila bertanya, wahai Muhammad, adakah Abu Bakar yang solat ikut cara kamu itu niatnya karena aku? Inilah yang Nabi tak tahu nih. Ini hanya Allah. Sebab itu Nabi kata, semua utusan kata, innaka anta alamul ghuyub. So tiga ini penting sekali dipenuhi. Ini konsekuensi daripada ucapan La ilaha illa anta. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Boleh difahami agaknya? Boleh, terima kasih Ustaz. Okey. Okey, masih ada yang lain? Saya beritahukan lagi satu. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana ni? Daripada Cyberjaya. Okey. Silakan. Saya dulu saya pernah dengar ada seorang tu dia cakap contohnya dia tarikh lahir dia 30 Ogos. Okey, saya disebabkan ini tarikh lahir saya berpuasa sebenarnya tarikh lahir saya. Ada asasnya ke Ustaz? Tidak ada suruhan orang berpuasa sebenarnya tarikh lahir. Hanya tarikh lahir Nabi Muhammad sahajalah yang kita disyariatkan berpuasa dan dapat pahala. Selain Nabi Muhammad tidak ada suruhan. Alhamdulillah, Ustaz. Ya. Saya pun tidak tahu misalnya tarikh apa namanya, tarikh lahir ke hari lahir biasanya orang kita sebut. Tarikh lahir. Tarikh lahir. Oh, tarikh lahir ya. Kalau dalam Islam Nabi Muhammad tak kata puasa pada tarikh lahir itu, tapi hari aku dilahirkan. Itu ketika ditanya oleh sahabat tentang puasa hari Isnin, Nabi kata, iya, yaumun wulidtu fi, hari di mana aku dilahirkan. Jadi hari lahir, bukan tarikh lahir. Sebab itulah puasa, kalau sebenarnya tarikh hari kelahiran Nabi kan setiap Isnin. Bukan setahun sekali. Setiap minggu sekali kan. Kita mungkin tak tahu, kita lebih suka tarikh lahir kayaknya bukan hari lahir ya. Ya. Tapi kadang-kadang ada orang karena buat kenduri ke buat party kadang apa tuh? Birthday party ke ataupun
birthday party dipanggilnya. Birthday party. Oh, birthday party, bukan birthday party. Bukan. Birthday itu kan hari lahir. Yes. Birthday. Yes. Kenapa tarikh lahir setahun sekali? Ustaz, Ya, saya. kalau hari Isnin tu orang puasa sebab hari lahir Nabi. Kalau hari Khamis tu hari apa ya? Rasul SAW pernah bersabda ditanya tentang hari Khamis. Yani hari Khamis yaumun tu'radu amali ummati. Hari di mana amalan umatku diperlihatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi pun memberitahu, aku suka ketika amalku diperlihatkan kepada Allah, aku dalam keadaan ibadah, yakni puasa. Oh, Itu terima dia kasih. rahsia dia. Ya, sebab itu ketika amal kita ibaratnya report card lah. Bahasa mudahnya untuk memudahkan fahaman, report card kita diperlihatkan dalam kita dalam keadaan sedang beribadah, dalam keadaan puasa, dalam keadaan menahan diri, menahan nafsu. Oh, itu luar biasa itu. Sebab itu Isnin Khamis, Masya Allah. Atau 1 bulan 3 hari. Cukup. Maksimum puasa sunat, yakni puasa Nabi Daud. Sehari puasa, sehari buka. Sehari puasa, jadi selang-selilah artinya. Dan Alhamdulillah, sangat bertuah, mungkin saya yakin di antara jemaah sekalian, bulan ini kita sangat bertuah. Siapa yang mula berpuasa pada Isnin lepas, Isnin memang sebenarnya Isninnya, Selasa, Rabu, Khamis hari ini, sebenarnya 13, 14, 15 tiap bulan. 13, 14, 15 namanya Ayamul Bid, hari putih, hari telur. Setiap bulan kita disunahkan puasa hari putih, yakni tanggal 13, 14, 15. Jadi kalau kita puasa dari Isnin, mana sudah dapat 4 hari. Subhanallah. Subhanallah, itu luar biasa. Luar biasa. Itu tak kira jatuh hari apa. Tiap bulan kita disunahkan, yakni 13, 14, dan 15. Sudah ya? Jadi, kalau tidak itu saja yang sempat saya sampaikan. Alhamdulillah. Jadi kita baru berbicara tentang 4 patah kata. La ilaha illa anta hingga hari ini. InsyaAllah pada saat ini pun sebenarnya masih panjang. Saya belum menyampaikan syarat-syarat la ilaha illallah ini. Tapi tidak mengapalah. Mungkin jamaah sudah belajar dalam kelas lain. Ya, mungkin kita akan sambung pada masa hadapan. Yang benar pada Allah jua, yang tidak kelemahan diri sendiri. Marilah kita sentiasa amalkan ini ya. Saya istighfar baca tiap petang, baca tiap pagi. Ini dengan penuh keyakinan. Sebab Nabi kata mukinan, dalam keadaan yakin akan isinya. Jadi mudah-mudahan apa yang kita pelajari yang tidak seberapa ini memberikan sedikit pencerahan dan pemahaman. Oh, begitu maksud ucapan saya. Kalau begitu maksud ucapan saya, la ilaha anta, Allahumma anta rabbi, la ilaha anta. Kalau begitulah maksudnya, maknanya, konsekuensinya saya mesti begini. Itu yang mustahaknya. Itu yang mustahaknya. Jadi bukan saya ulang sekali, akidah ini bukan hanya perlu dihafal, tapi dihafal dan diyakini, diamal, sehingga menjadi pegangan. Itu saya ulang-ulang mengingatkan di saya, mudah-mudahan memberi manfaat. Jadi itu saja. Insya Allah kita akan pada kesempatan yang lain. Mari kita dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.